Muoz-doic jiex namx, naaiv benx leiz zingh gorngv yie mienh waac m'daaih phát thanh truyền hình Luoz Saengv. Mbuo muoz-doic jaaix mbuox zipv mangc leiz zingh. Muoz-doic aac, yiem 2018 hnyangx, Trung tâm Khuyến nông Saengv koi zoux mô hình zuangx biouv-suonv siqv yiem deic-bung ganh hungh Vietnam, áp dụng bung hungh longc ih ceix mbuox gomv yiem hmuangx duqv phố Siec, Baav Haac Nquenc, doix 10 ha, siou duqv benx biouv kinh tế hlang. Baav Lianh nyaanh gorn zoux sic mô hình 1388 triệu nyaanh, yiem naaic biauv-guoqv Borng Tengx nyei 130 triệu nyaanh, maaih buonc mienh maanh gormv bieqc Sở Nông nghiệp và Phát triển Lạng Giang, Trung tâm Khuyến nông Saengv cuotv paaiv kỹ thuật zuangx biouv-suonv siqv yiem deic-bung, áp dụng bung hungh gomv ih ceix mbuox ganh hungh Vietnam, dangv bouh hlang năng suất chất lượng sản phẩm, zoux zoux njiec jaax zoux nyanc zoux hopv. Weic naaic, biouv-suonv phát triển longc, sản lượng duqv 21 daaih yaac natv aac, doix jaax maaih zong baengh 25 cin nyaanh yietc jaan. Zoux biouv-suonv gan naaic gaeqv mbaeqv mienh maanh siou duqv 55 triệu nyaanh yaac natv aac yietc caamx. Sản phẩm biouv-suonv siqv Baav Haac duqv xác nhận chuối sản xuất baengh orn. Nqormv buonc bouh hlang maaih cuotv gorqv hei horngh dangv mô hình nyei buonc benx biouv naaic. Yiem 2019 hnyangx, Trung tâm Khuyến nông Saengv aengx cimv puix hormh jauv jienv Baav Haac Nquenc koi jangv buonc zuangx faaux 120 ha. Muoz-doic jiex hnamv, ei gan kế hoạch koi zoux leiz zingh mục tiêu quốc gia ceix liepc siang-laangc zaangc yiem guoqv deic-bung yiem Luoz Saengv bieqc 2019 hnyangx, Baav Lianh nyaanh gorn zuiz bun zoux sic leiz zingh ceix liepc siang-laangc zaangc yiem 2019 hnyangx daav funx 21950 cunv nyaanh. Yiem naaic ngân sách jauv dauh Borng Tengx 339 cunv phẩy 3 triệu nyaanh, ngân sách deic-bung 106,10 cunv nyaanh, gitv jienv guoqv leiz zingh dự án ka'lengc 580 cunv nyaanh. Zuiz bun dangv doanh nghiệp, tổ chức jauv zuiz bun mienh maanh bieqc jiex jienv ceix liepc siang-laangc zaangc 90 cunv nyaanh, gorqv buonc ka'lengc 130 cunv nyaanh. Zoux sic benx biouv leiz zingh ceix liepc siang-laangc zaangc, guoqv deic-bung zuqc zuiz bun nyaanh gorn bangc ziangh hoc gorqv buonc nyaanh gorn Borng Tengx dangv trung ương zuiz bun duqv benx biouv triều đình nyei nyaanh gorn. Jaa tim thu hút gorqv tổ chức gorqv-zeic nyei nyaanh gorn daaih zoux ưu tiên bun gorqv siec đăng ký thi đấu chuẩn ceix liepc siang-laangc zaangc. Muoz-doic jiex hnamv, yiem nzunc 30 hnyangx hnoi biên phòng jangx mienh maanh, 60 hnyangx hnoi truyền thống bộ đội biên phòng, 88 hnyangx hnoi liepc benx Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Ban Dân vận Tỉnh ủy Luoz Hê, gorqv tổ chức chính trị triều đình, baengh dauh Saengv zuqc koi zoux gorqv diuc sic công sĩ dân vận, buo hlaax wuom mbienc. Yiem camv diuc sic duqv koi zoux yiem naaiv nzunc buonc thi công jauv dauh dangv norm zornc i laangz taux nzinh baengh laangz yiem gorqv muic siec naaiv baeqv yietc diuh domh eix leiz zipv duqv mienh maanh yiem deic-bung aengx hoqc bieqc jiex jienv zoux. Gorqv diuc jauv dauh dangv norm zornc i laangz bieqc nzinh baengh laangz ndaauv maaih 4,5 ki-lô-metv maaih domh eix leiz dorh mienh maanh yiem naaiv deic-bung nyei seix zaangc jauv zoux nyanc zoux hopv. Weic hnangv naaic, hitv 1,5 ki-lô-metv lorqc jauv dauh duqv koi zoux đổ bê tông xi măng. Mv gorngv duqv liuz gorqv huov mienh Iu-Mienh Baeqc Miuh yiem naaiv deic-bung nyei buonc a'hneiv naaic, maaih siang-jauv dauh cie mingh daaih gauh hei, buonc tor ga'naaiv mingh maaih gauh hei, seix zaangc duqv gorqv tiuv mengh. Weic naaic, yiem naaiv deix ih jiex hnoi, jangx jiem huov mienh maaih hmien bieqc jiex jienv baengh dauh đoàn viên thanh niên bộ đội biên phòng trung đoàn 254 daaih zoux jangx jauv dauh ganh kế hoạch duqv cuotv bun. Yietc hnoi mbaeqv yie mbuo paaiv gong bun 18 laanh mienh bieqc jiex jienv thi công taux haaix zanc zoux jangx naaiv diuh jauv naaic. Muoz-doic yiem laangz zaangc baav lienh bieqc jiex jienv zoux, buonc baav gaengh duqv heuc taux mbaeqv muoz-doic ganh taux naaic. Muoz-doic zuov lauh hei, kungx mong oix cuotv nyaanh gorn bieqc zoux jangx jauv dauh yiem laangz zaangc. Ceix liepc liuz yiem norm zornc i laangz duqv yienx hei lengh fai ziemx đoàn viên thanh niên duqv đoàn Luoz Hei Saengv cui bun bieqc jiex jienv zoux jauv dauh yiem laangz zaangc. Jiex liuz camv buonc kouv, dangv ndau touv lungh zaangc mv houc, gong zoux aqc duqv zoux, naaiv đoàn viên zungv longc qaqv bieqc zoux gong, doix buonc mong oix nqormv yietc buonc bieqc longc qaqv goiv tiuv seix zaangc bun mienh maanh yiem naaiv deic-bung. Những cái hoạt động như này rất là có ý nghĩa. Naaiv diuh sic mbaeqv maaih domh eix leiz, da'yietv mbaeqv doix cán bộ đoàn yiem Luoz Hei Saengv taux naaiv deic-bung. Yie mbuo duqv hoqc zoux gu'nyuoz jauv rèn luyện weic duqv jauv jienv muoz-doic yiem naaiv deic-bung zoux, nitv jienv baav lienh muoz-doic yiem cơ sở đoàn. Da'yietv mbaeqv duqv nqormv qaqv bieqc jauv jienv muoz-doic ceix liemh jauv-dauh, tengx muoz-doic yiem deic-bung deic-go maaih seix zaangc kouv naaic. Dangh gorngv haic yiem 2019 hnyangx-daauh phong trào ceix liepc siang laangz zaangc, yiem naaic maaih phong trào zoux jauv-dauh yiem laangz zaangc duqv gorx-zoux yiem baav lienh guoqv deic-bung yiem loz-hleix, yiem hinv baav lienh longc qaqv bieqc jiex jienv zoux, duqv gorqv đơn vị bieqc tengx nqormv tim buonc mongh oix bun gong mih cui bun ceix liepc siang laangz zaangc. Để thực hiện tuyến đường này thì năm nay thì kế hoạch chúng tôi là Zoux duqv naaiv diuh jauv mbaeqv ih hnyangx yie mbuo maaih kế hoạch zoux si bê tông xi măng 1,5 ki-lô-metv. Dangh 2018 hnyangx taux ih zanc, mbaeqv gorqv baengc dauh tengx deic-bung zungv hnangv muoz-doic yiem naaiv deic-bung zoux duqv jauv-dauh, taux ih zanc zoux duqv 600 lengh metv. Doic jauv-zung jien zuonc ceix liepc siang laangz zaangc, jauv jienv guoqv cấp chính quyền, baav lienh ban ngành domh zuangx, jauv jienv buonc mienh maanh yiem laangz zaangc, dongh hnyouv jauv jienv bieqc ceix liepc, guoqv tiuv deic-bung deic-hlang yiem loz-hleix, nqormv buonc cui bun kinh tế ziouc dingh phát triển ganh hungh baengh orn. Muoz-doic janx hnamv funx taux ih zanc lueiz saengv gaengh hiuv duqv dungx baengc dịch tả châu Phi, mv gunv naaiv nyungc baengc haih gaav hoic taux haih bieqc saengv nitv jienv loz-hleix Việt Nam saengv domh jiuc, zungv cuotv dungx baengc dịch tả châu Phi. Yiem gu'nyuoz guoqv naaiv nyungc baengc cuotv yiem Hưng Yên caux Thái Bình saengv. Taux ih zanc mienh maanh goux mangc saeng-kuv zuqc cuotv zunv goux mangc dungx, jauv zoux sic goux mangc saeng-kuv baengh orn, hạn chế cuotv baengc, gaav hoic taux saeng-kuv jauv mienh maanh goux mangc saeng-kuv yiem gorqv deic-bung. Nqaeqv naaiv ih jiex hnoi, dorh Trần Thị Hương yiem Naa Lim Laangz, Bản Lầu Xìa, zipv duqv diuh fienx nzuonx dịch tả châu Phi, jauv nza'heix hinv hiuv duqv naaiv nyungc baengc mv maaih ndie zorc longx. Weic naaiv, bungx hungh da'yietv mbaeqv dorh haih zoux cuotv zunv goux mangc longx, dungx ndin henv mbaeqv hạn chế duqv gorqv nyungc baengc. Chăn nuôi thì ai cũng lo bởi vì là Goux mangc saeng-kuv mbaeqv haaix laanh zungv nzauh haic, weic baav lienh nyaanh gorn cuotv bieqc goux mangc saeng-kuv nzengc. Yie a'loqc diemv ndie gauh mbungv zorng bun ganh nyei dungz baengh orn. Mungv korng mv zeiz yienc deic-bung trọng điểm nzuonx goux mangc saeng-kuv. Yie huov mienh kungx goux mangc ih jiex dauh fai camv mbaeqv nyeic faah ziepc dauh dungz. Weic naaiv mbaeqv camv huov mienh mv mangc taux gong-sic diemv ndie mbungv zorng baengc, hitv baengc dịch tả châu Phi cuotv yiem gu'nyuoz guoqv, hitv gaav hoic taux bieqc deic-bung nquenc. Nhà mình cũng không hay tiêm phòng. Yie mbuo mv nangc diemv ndie mbungv zorng bun dungz. Yie goux mangc dungz duqv 10 lengh hnyangx mv gaengh buatc haaix nyungc baengc. Yie nyei dungz maiv phát triển longx. Taux ih zanc, mungv korng nquenc dingc dengh koi zoux đánh giá rà soát baav lienh dungz jiex naaiv tengx jiem mangc longx gorqv diuh sic cuotv yiem dungz dangv buonc daaih saeng-kuv, maaiz maaic dungz bieqc deic-bung, zungv hnangv kiểm soát gauh longx gorqv nyungc, hnangv maaih dungz daaih maaih gorqv nyungc baengc. Hiuv duqv gorqv nyungc mv horpc, mbaeqv yie mbuo báo cáo taux cơ quan chuyên môn yiem saengv hiuv duqv hingh daaih jiem mangc longc xét nghiệm xác định mengh weic haaix diuc mbaeqv maaih bungx hungh zorc baengc maaih mbungv zorng duqv hingh, mv bun baengc cuotv yiem guoqv deic-bung ka'lengh. Yiem camv jiex, yiem deic-bung mungv korng nquenc zungv cuotv baengc lở mồm long móng, hnangv mv kiểm soát longx, bun cuotv gorqv nyungc baengc ka'lengh, gaav hoic taux mienh maanh nyei kinh tế. Muoz-doic janx hnamv, mienh maanh yiem Thủy Điện Lăng, Nậm Siu Lăng, Bản Việt Xìa, butv sengx nquenc, zuqc longc wuom dangv gemh ndoqv fai wuom wetv daaih yiem naaiv deix ih jiex hnyangx jiex, weic mienh maanh yiem naaiv deic-bung gunv zoux gunv zuangx la'nyauv camv yiem buonc longc ndie fuqv miev, ndie bảo vệ thực vật, zungv gaav wuom gorn loz-homv. Yiem naaiv hinv duqv biauv guoqv borng tengx ceix liepc công trình cấp wuom nyanc, mv gunv weic haaix diuc công trình mv gaengh duqv cấp wuom fu-sux bun mienh maanh yiem naaiv deic-bung. Naaiv kuaaiv fangx mv zeiz kungx cuotv yiem guoqv deic-bung, mv maaih wuom da'yietv mbaeqv aengx cuotv yiem Thủy Điện Lăng, Bản Việt Xìa, butv sengx nquenc. Nziengx duqv wetv nqaeqv naaiv 20 hnyangx, mv giemh mangc duqv mbaeqv nzengc fai mv nzengc, mv gunv mienh maanh zungv zuqc cuov zorqv wuom nzuonx nyanc. Gorqv nyungc ga'naaiv duqv maaiz dangv camv hnyangx jiex hnangv wuom ndongh, mbeix zaangh wuom, mv longc zoux haaix nyungc. Yiem naaiv hinv yiem wuom gorn, công trình wuom nzengc mv duqv zoux longx, la'guaih zoux hnangv naaic. Fih ndaangc mienh maanh zanc-zanc zungv longc Thủy Điện nyei wuom. Mv gunv ih zanc yiem wuom-gorn mienh maanh zuqc zuangx lai-njouh, longc ndie fuqv miev baaux weic ga'naaiv mv duqv nqemh mangc longc, maiv mienh maanh yiem laangz zaangc mv maaih doic longc nyanc. Trong cái làng này là uống mới một cái giếng này thôi. Xong là bây giờ nhà nước lại bảo làng Yiem naaiv laangz zaangc maiv paaiv lienh longc wuom yiem naaiv nziengx ganh, zoux wuom nzengc bun yie mbuo longc. Mv gunv yietc hnyangx lengh mv buatc wuom nzuonx, bieqc camv dongh baan wuom gauh longc. Mv gunv taux cuotv haac, hmz haac, luoqc haac, maiv wuom mv gauh longc. Haaix laanh taux zaih maiv duqv wuom, zuqc dorh soux kungx nzuonx. Bieqc cuotv haac, camv hnoi zuqc zuov lauh heic cingx maaih wuom, zorqv duqv wuom nzuonx zouv hnaangx. Wuom mv gauh longc, maiv yie mbuo haiz kouv haic. Maaih wuom nyanc daaih fu-sux seix zaangc, maiv 60 huov mienh, Baeqc Miuh, Iu-Mienh yiem Thuic Ndienh Laangz, Jauv Nopv Siu Laangz, Mbaanc Fietc Siec nyei buonc muangx oix, dangv naaic buonc nhu gouh. Yiem 12 hlaax 18 2019 hnyangx, yiem 12 hlaax 18 2014 hnyangx, Ủy ban Liên minh Butv Seng Quyền phê duyệt cuotv dự án công trình wuom nyanc yiem i laangz doic 1263.000 nyaanh. Ủy ban gunv siouv cuotv nyaanh bieqc dự án cai liemh quyền, đơn vị thi công mbaeqv công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Phương Hùng. Dự án duqv koi zoux bieqc 2015 hnyangx daauh, mv gunv dangv naaic taux ih zanc, mv gaengh maaih haaix huov lorz i laangz Thuic Ndienh, Nopv Siu duqv longc wuom nzengc dangv naaic dự án. Yiem wuov ndopv wuom-gorn zoqc, wuom-gorn mbaeqv yietc dorngh peux ndie daaih fuqv miev duqv mienh maanh yiem naaiv deic-bung fuqv yietc norm zorng jiex yietc norm zorng. Mienh maanh yiem naaiv mbaeqv jomc kouv haic, mongh oix duqv borngz tengx, mv gunv yiem hinv i cunv nyaanh zoux bieqc dự án duqv longc hnangv naaic mbaeqv qiemx nyaanh haic. Yie mbuo mongh oix biauv-guoqv borngz tengx mienh maanh longc duqv, mv zeiz cuotv nyaanh bieqc zoux liuz guangc naaic, muoz-doic youh mv duqv longc. Chính quyền deic-bung bun hiuv, siec mv gaengh duqv zipv công trình hitv đơn vị thi công mbaeqv công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Phương Hùng giải thể. Weic naaic hnangv maaih Bungx Hungh zoux sic, jauv Bungx Hungh zoux duqv hingh, công trình gapv wuonh nyanc yiem Nopv Siu Laangz, jauv Thuic Ndienh Laangz mbaeqv maaih tim yietc công trình gaauv waaic biauv-guoqv nyei nyaanh gorn. Doic ủy ban siec hnangv công trình naaic mv longc duqv, naaic mbaeqv yietc diuh biauv-guoqv nyei nyaanh gorn zuqc guangc. Weic naaiv mbaeqv yietc buonc nyaanh gorn camv, fu-sux bun 40 lengh huov mienh yiem naaiv deic-bung. Weic naaic mienh maanh mv duqv longc wuom nzengc, jauv công trình guangc naaic zoux mv duqv haaix nyungc. Butv Seng Quyền zuqc maaih Bungx Hungh bun mienh maanh yiem Nopv Siu Laangz, jauv Thuic Ndienh Laangz zuqc longc wuom nyanc horpc vệ sinh. Simv buonc công trình cuotv nyaanh gorn, jangx cunv nyaanh mv duqv koi zoux bun mienh maanh longc. Muoz-doic zien hnamv, ih zanc mienh maanh yiem deic-bung deic-hlang dingh dengh bieqc caamx zoux nyanc zoux hopv, fiou nzengc ndeic daaih zuangx goiv-nyuc ga'naaiv. Mv gunv buonc junc ndau dingh dengh duqv mienh maanh longc ndie fuqv miev gaauv mv baengh orn. Buonc hiện đại hóa nông nghiệp laangz zaangc zuqc longc taux. Weic naaic mv gunv longc máy móc hnangv naaic, mienh maanh mv hiuv duqv cing, longc ndie mv gan quy định, maiv gaauv hoic taux lungh zaangc. Naaiv nhóm mienh dingh dengh longc máy công nghiệp daaih peux ndie jauv fuqv miev ndie, baiv lienh duqv peux mv maaih quy định, mv duqv daav fun horpc leiz, gunv peux fuqv duqv miev daaih mbaeqv gunv fuqv. Naaic mbaeqv yietc diuh gaeqv zoux mienh maanh kungx hiuv duqv longc ndie mbaeqv baengh orn. Thế thì nó cho mình bao nhiêu cái lọ thuốc để phun cho một cái đồi? Cho hai mà, hai. Yiem naaiv mbaeqv kungx peux i tongv hlo, naaiv mbaeqv fuqv duqv ziangh norm zorng. Yietc tongv mbaeqv yietc peux yietc hlo ndie, fuqv duqv yietc buonc ndau. Zoux hnangv naaiv mbaeqv cingx zoux duqv siemv. Một thùng một lọ. Một thùng một lọ là phun cho mấy đồi? Không biết. Gan nqaang siang-hnyangx, mienh maanh yiem deic-hlang jingx dorng zoux gong, damv cang hnyangx daaih naaiv, gorngv baeqc fin longc fuqv miev ndie mv zuqc jun, yêu cầu nzuonx buonc ndau touv jangv daaih phát triển ndiangx-juangc, dingh dengh gaauv hoic taux buonc bảo vệ lungh zaangc, hitv longc ndie fuqv miev camv hnangv naaic. Yie fuqv miev daaih zuangx jiu-biouv hnangv longc buoz jun mbaeqv zoux lauh heh, jun ziangh caamx cingx jangx naaiv norm zorng. Fuqv hnangv naaiv mbaeqv gauh siemv. Zungv yiem peux ndie fuqv miev ndie wuov norm dorngx, mienh maanh bangc wuov daaih daic dungz daic jai, peux liuz ndie fuqv miev guangc naaic, winh peux ndie, winh chế biến ga'naaiv nyanc mv simv duqv buonc hoic taux mienh maanh ganh 100 nzuonx lauh ndaauv. Muoz-doic janx hnamv, leiz zingh gorngv yie mienh waac đài phát thanh truyền hình Lueiz Saengv taux naaiv baeqv liuz aqv. Ba'nor nor taux zuangx muoz-doic liepc fiem mangc yie mbuo leiz zingh, henv buangh muoz-doic bieqc gorngv leiz zingh ganh nqaang. Janx hnamv taux zuangx muoz-doic.